Tapi orang-orang sufi mengajar kita kaedah-kaedah, walaupun hati kita ini belum ikhlas, belum dibentuk oleh Allah menjadi hati yang ikhlas, orang sufi mengajar kita kaedah-kaedah untuk sekurang-kurangnya ada ciri-ciri ikhlas. Kalau tak ikhlas betul pun hati kita, biarlah sekurang-kurangnya ada beberapa ciri ikhlas. Maka orang sufi mengajar kita doa. Tengah beribadat itu kita lintaskanlah dalam hati kita, apa dia? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Itu biasa. Kalau kita belajar ilmu tasawuf, doa ini biasa. Lintaskan. Doa ini tuan-tuan sangat berguna kalau dalam ilmu tasawuf. Bila kita belajar tasawuf, tujuan kita Allah dan keredaannya. Mungkin semasa kita beramal, didatangkan oleh Allah macam-macam dugaan, ya. Mungkin dalam masa hidup kita ini didatangkan oleh Allah macam-macam dugaan, yang baik dan yang buruk. Yang baik misalnya dikurniakan oleh Allah karamah, kekeramatan. Yang buruk macam-macam lah. Kadang-kadang dikurniakan oleh Allah terkasyaf pandangan hatinya. Apa saja yang baik yang buruk ini, kalau kita belajar ilmu tasawuf, kita diberitahu semuanya adalah dugaan. Jadi macam mana nak tolak dugaan ni? Caranya ialah dengan membaca doa ni, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, di dalam hati. Tengah sembahyang pun boleh baca, tak batal. Yang batal tu kalau kita bercakap ni, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Jadi doa ini adalah di antara doa yang boleh membantu kita mengadakan sekurang-kurangnya ciri-ciri hati yang ikhlas. Maknanya, ya Allah, yang aku mau Engkau dan keredaanmu. Engkau datangkan kekeramatan ini, yang aku mau Engkau. Kalaulah ada hal-hal yang menyusahkan kita, sama saja. Kadang-kadang tuan-tuan, doa ini diringkaskan dengan doa yang lebih ringkas. Dalam hati kita, la maksuda illallah, tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. Jadi kita buat apa saja pun tujuan kita Allah. Sebab para sahabat Nabi Muhammad SAW, bila mereka beribadat, tujuannya pun itulah. Di dalam Quran disebut banyak tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Mereka itu sepanjang siang dan malam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yuriduna wajhah, mereka semata-mata mau Allah dan keredaannya. Jadilah kita ambil zahirnya saja, ambil doanya saja. Jadi para sahabat itu buat apa saja yuriduna wajhah. Macam kita datang malam ini dengan kuliah ini ibadat. Yang kita mau Allah dan keredaannya. Kalau ada lintasan-lintasan yang lain, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, dalam hati kita, atau la maksuda illallah, ya Allah, yang aku mau Engkau saja. Kemudian yang kedua tuan-tuan, semasa kita beribadat tadi, kan tengah beribadat itu asasnya ialah kesabaran. Jadi yang boleh membina kesabaran kita sebaik-baiknya ialah, pertama sekali ialah keikhlasan kita. Kita mau Allah dan keredaannya. Orang berperang tak rasa takut pun kerana mau Allah dan keredaannya. Nabi Allah Zakaria bila kena gergaji, kepalanya mula-mula mengaduh, aduh,
Tapi bila dia ingat Allah, terus dah hatinya, ya Allah, yang aku mau Engkau. Ya. Walaupun dia terus menjadi mangsa, dia terus bersabar dan sampailah dia mati. Kerana dia mau Allah. Kemudian yang kedua, tuan-tuan, yang boleh membina kesabaran kita dalam tengah kita beribadat, ialah hendaklah kita merasa tak ada daya, tak ada kekuatan. Misalnya sembahyang, kita rasakan, ya Allah, aku tak ada daya, tak ada kekuatan untuk mengerjakan sembahyang ni. Engkau berilah kekuatan, Engkau limpahkan rahmat dan nikmat-Mu. Jadi masa kita beribadat itu semata-mata kita merasa dapat pertolongan daripada Allah, menggunakan qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala, bukan menggunakan kekuatan kita. Apa rahsianya, tuan-tuan? Rahsianya ialah bila kita mengaku kepada Allah dengan ikhlas, kita tak ada daya, tak ada kekuatan, maka Allah akan jadikan kita kuat. Dalam perang Badar selalu dah saya sebut, Nabi Muhammad, sahabat-sahabat mengaku kepada Allah, lemah, tak ada kekuatan. Kalau Allah tak menangkan, memang tak boleh menang. Sebab itulah Nabi Muhammad dalam perang Badar itu, Nabi dan Sayyidina Abu Bakar buat satu strategi yang khusus. Bina sebuah kemah tidak berapa jauh dari medan perang. Nabi duduk di situ dengan Abu Bakar. Nabi dan Sayyidina Abu Bakar sembahyang, mohon kepada Allah kemenangan, berdoa. Kalau tuan-tuan baca kitab sirah, yang mengisahkan perang Badar itu, di sana ada doa Nabi yang terkenal. Antara kandungan doa Nabi itu ialah, ya Allah, Engkau Maha mengetahui orang Quraisy dengan kekuatannya, dengan senjatanya datang menyerang kami. Kalau Engkau tak menangan kami akan mati. Engkau tidak akan lagi disembah oleh manusia. Itu puncak doa Nabi Muhammad SAW. Kerana itulah rasa lemah ni, tuan-tuan, menjadikan tentera Islam tadi jadi kuat. Sebab itu Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, laqad nasarakumullah bi badrin wa antum adhillah. Sesungguhnya Allah telah menangkan kamu dalam perang Badar. Kamu pada masa itu keadaan kamu adhillah, lemah, hina, tak maya, serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu juga kita beribadat, itu satu peperangan sebenarnya. Bila kita rasa lemah, Allah kuatkan. Bila kita rasa kuat, maka kita dilemahkan. Biasanya yang rasa lemah ini orang tua je. Orang muda-muda ni bila haji, muda, kuat. Tapi sebenarnya dalam tauhid sama saja. Tua muda mesti merasa sama. Yang muda tu lagi perlu. Jangan rasa dia kuat. Yang ketiganya, tuan-tuan, hati kita mestilah ingat Allah, khudur ma Allah. Sebab itulah sebelum kita beribadat tadi, banyakkan zikir, baca Quran. Jadi bila kita tengah beribadat, katalah tawaf, mestilah kita tumpukan kepada ingat kepada Allah. Sebab itu bila saya nak naik haji tahun 82, saya diajar oleh guru saya macam mana nak tawaf, macam mana nak sa'i, apa yang perlu ditumpukan. Masa tawaf itu guru saya ajar, ustaz jangan sibuk berdoa. Saya masa itu, tuan-tuan, doa manasik haji ini dah separuh hafal. Tiba-tiba guru saya, jangan sibuk doa. Masa tawaf itu ustaz zikir saja, la ilaha illallah, biar khusyuk masa kita tawaf. Kerana Nabi Muhammad bersabda,
at-tawafu bimanzilatis solat. Tawaf itu seperti semayang. Kalau semayang itu mesti ada wudu, tawaf mesti ada wudu. Kalau semayang itu mesti khusyuk, tawaf mesti khusyuk. Begitu juga sa'i, mesti berzikir terus. Tapi kita tengok masa sa'i itu kadang-kadang ada orang berbual pun ada. Tak kisahlah, itu mungkin orang jahil. Jadi tengah beribadat tadi, yang ketiganya mestilah kita ingat kepada Allah. Dan ini akan mudah kita lakukan apabila sebelum kita beribadat atau masa lapang kita banyakkan zikir. Kemudian yang keempatnya tuan-tuan, hendaklah masa kita beribadat, apa juga kerja atau apa juga ibadat yang kita lakukan, hendaklah kita rasakan masa itulah kita menerima berbagai rahmat dan nikmat daripada Allah Ta'ala. Kerana Nabi Muhammad merasakan begitu. Sebab itulah Nabi semayang tak putus-putus, semayang terus semayang, semayang terus semayang. Kerana di dalam semayang itu Nabi merasa menerima berbagai kurnia daripada Allah. Sebab itu apabila Sayyidatina Aisyah menegur Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapalah engkau semayang sampai susah payah, bengkak-bengkak kaki, sedangkan dosamu sudah Allah ampunkan, yang lepas yang akan datang engkau sudah dijamin masuk surga?" Rasulullah menjawab, "Ya Aisyah, aku sebagai hambanya, tidakkah boleh aku bersyukur kepadanya?" Maksud kata Nabi ini dihuraikan oleh setengah orang sufi. Maksudnya begini, wahai Aisyah, aku sebagai hamba Allah, Allah nak kurnia aku berbagai kurnia, berbagai rahmat yang baik-baik, tak boleh ke aku ambil sebanyak-banyaknya? Jadi Nabi semayang untuk semayang itu dia merasa menerima. Kita tidak. Kita semayang untuk semayang, kita rasa kita buat semayang untuk Allah. Tapi Nabi sebaliknya, banyak semayang, merasa menerima semayang itu untuk dirinya. Yang kita buat untuk Allah, lillahi ta'ala, untuk Allah Ta'ala. Dan lillah itu tuan-tuan, kalau kita makna yang sebenarnya, kepunyaan Allah. Sembahyang kita itu, ibadat kita itu kepunyaan Allah. Allah kurnia kepada kita. Cuma dikatakan kita yang sembahyang dinisbahkan saja. Semua ibadat itu datangnya daripada Allah, sebagai rahmat dan nikmat. Tapi kita rasa kita yang buat untuk Allah. Kan Allah itu terkaya. Wallahu ghaniyun 'anil alamin. Tak perlu apa-apa sumbangan daripada kita. Allah itu terkaya, tak perlu. Antumul fuqara ila Allah. Kamu fakir kepada Allah, perlu kepada Allah. Tapi Allah yang maha kaya. Jadi itulah sebenarnya ibadat itu adalah kurnia daripada Allah. Jadi masa kita beribadat itu, hendaklah kita rasa kita menerima berbagai kurnia, berbagai rahmat daripada Allah yang baik-baik, yang banyak. InsyaAllah itu menyebabkan kita tekun, kita rajin, kita tertib, tidak tergesa-gesa, dan terbentuklah insyaAllah satu kesabaran yang sebaik-baiknya semasa kita mengerjakan ibadat. Akhir sekali tuan-tuan, selepas kita beribadat, kurang-kurangnya ada dua perkara. Yang pertama, hendaklah kita ingat tadi lepas beribadat itu tumpuannya ialah kesyukuran hati kita. Kesyukuran ini, bila kita syukur itu artinya kita suka tuan-tuan. Orang bersyukur itu suka. Sebab itulah Nabi kata dalam sebuah sabdanya, man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayi'atu fa huwa mu'min. Orang mukmin sebenar itu bila buat baik dia suka. Makna suka itu syukur. Bila buat jahat, duka cita. Makna duka cita itu, itulah yang menurunkan dia taubat. Jadi selepas kita
berjaya melaksanakan satu-satu kerja ibadat, tumpuannya ialah syukur. Tapi yang penting tuan-tuan, rasa suka, rasa kesyukuran hati kita itu mestilah didorong oleh satu kesedaran bahawa Allah telah mengurniakan kepada kita ibadat tadi. Allah telah mengurniakan berrahmat dan nikmat kepada kita. Kalau andainya kita rasa sebaliknya, kita suka, kita bersyukur kerana kita telah berjaya melakukan ibadat, ini kurang baik. Apatah lagi kalau kita bersyukur, suka hati kerana kita merasa sudah dapat pahala yang banyak, itulah kita tidak dikehendaki.